Zaf berxudarê xo wazena. Şaîro ercayê Mahmud Ataş ma çi kilamê şîrê xo zaf weş vatê. Ti weş û war ê, Xarpêt ra hetonê tîya zehmet kerd amê, ser çimon ma amê reyna zî. Eka şima zon kom est? Jo xuert, xuerto delal, Îtalya ra koç kerd bar amo, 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 rîyer, rîyer, derg, derg. Amo resaw Antalya. Şima zon kom? Îsmaîl Baytemur. Ti xêr amey. Bîya embazo erciyayî. Çiman ser amey. Gawanê tu mubarek bo. Mîkrofonê de to. Kek Macîr ma şexiznen. Ez şima pêrin hurmet kena, gawan şima pêrin mubarek kena. Zulüm. Zulüm ver şin ha bî 1000 ser. Zulümkarî lumbaz Homê gar ser. Çimun xu terawên rumên ma ser. Hê gueg çarnenî kursî ser. Kalikûn vat derhêq ser, vîyerti ra vîn ver meşi dom ser. Zulüm ver şin ha bî 1000 ser. Het bîn ra aşonên kalmo tuêrzî xwu rî vonî zonayî. Kên darbicê terno wişk zî guêş yin zon ra bîrî. Qerifnên gilê weştî ra lêr ben çara xwu rî. Zîndonî bêhewî vîn oncena gon ra, cêr monen nezonî. Pay bazden qefes ser, sofî û delalî, çim verdo xorî, tira nêsen teng nefesî. Yew guerê ey bîn çotî, xo vînên ezmûn ra diyarî, pîya kelkênî adîr zulmî, zulm êna ver şin, ha bî 1000 ser. Zulm ver şin, ha bî 1000 ser. Şima pêrin hurmet kena. Şima yonê vajî ez ona zaf waqit nêgîn. Hanî veng ma hol yen ya. Kemasî organîzasyon nîya virazên, kemasî veng mi ra yena. Xanim a de şima qusir nêwin. Zergunayê xeyalon min o welat. Teda kên gulvilî û sosin, tera gêrên zerec û xezal. Tede winên mîrçik û bilbil, sê şarbet molî û helawê gawon. Zergunayê xeyalon min o welat. Gêra ma ser yo pijolîyek, kerd vila her yo hêtîyek. Nêbi warê qet cihê, zê qêrîyê Ehm Xêl ey kaşûna, aleqyayî mên xeyal ma yê nîmcê. Zergunayê xeyalon min o welat. Dûr şin xwu ra xeyalon xwu, kuçon şarî di monen tarî yo tênayê xwu, cemed besten bîyelehîf xerîbîyê xwu, hîşar ben talîyê qirikê xwu, zê deştê mêgmîr aşmê gulon, Zergunayê xeyalon duna wela. Zergunayê xeyalon duna wela. Mepers keko, mepers. Mepers keko, mepers. Zêr veşayo, bar girin o ez. Eybunê mîrdalpên kederyo elêm, dej rêcen nequrê qelemê mir, şaîr o ez. Xec destê Sîyehmed, keş dima dewrêş. Aqilaşnen bora serdin nêcêm diyon. Adîr xwu di vêşen, kuera şin pêrîn ver, filîç bertew ez. Mepers keko, Elîşêr û Zarîfa, Yado Têlî we nîdarên giron. Ko sipî sîya girêdo şêx dima. Mîyonî palax ra duna rê çiley guzdigon Rençber Ezîz. Mepers keko, mepers. Mepers, keramet derdon. Quncigo tarî d monen, letew vêşayî kijik mi rî heyen. Çimon evdalî ra vînen çerxê felek, tem ho cêrîyen îsmalo ez. Mepers keko, mepers. Ça ra dest pê kir, sera bêrz, dêj Husên zîldon xwari ra. Kerbela ra wet, meydon Xarpêtî derzîyen pêser sê kuelû. Qelem dîyena ta, sêr vêrên emir ra demir. Mird nîben zulm, Husênî zîr kên serbar. Wirzen we guey cumyerdon, rumen kulsî ser, weta don celat, uca vajyena qalê cumyerdî. Însonîyet, însonîyet binid munan hemaz û tim. Mepers keko, mepers. Hewê patêyan way dîyena welê mi. Hona nîşin adîr yin munen, munqalê mi di vêşen, şaîr o ez. Teresîyê ver çot nêben, gilê mazêr o ez. Teqen kulmîyen zon, helbestvan o, şaîr o ez. Ma pêron hurmet kena, ez yew kêmasî mi virazê se şima mi ef bikir. Vat ke di en konser şî, rehîr zoy kado, û enun ra yo, enun ra yoy, enun ra yoy ez qayla, yo çend çekû ez vêj se kek Ömer Faruk ra, Ömer Faruk Özsöz ra, ez yo şîîrê yê biyarî zon çendo ku ez eşkîya. Eger ez xeletîya se şima û wiz wa mi ef bikir. Rençber Ezîz. Rençber Ezîz, Rençber Ezîz. Xorto delal, pak û temîz. Rençber Ezîz, Rençber Ezîz. Çîn yo sey yi yew sare ezîz. Çîn yo sey yi sare ezîz. Rençber Ezîz, Rençber Ezîz. Bîyo rueşnîyê çimûn ma, keno vila muj û dumûn ma. Xo pêşeno xemûn ma ser. Rençber Ezîz, Rençber Ezîz. Ano zon eşqê welat, keno hona adîr şewat. Qey şar xo ya keno xebat, Rençber Ezîz, Rençber Ezîz. Ma îca ra ruh Rençber Ezîz yo şaîr biwaz û kek Ömer Faruk rê, êray wazon bînon eve. Şima êrcayîne pîlon ma, perin pîlon qulona dest û wazon xo rê hurmet kena, her kesî hurmet kena. Kek Macir Cîronî bi sebeb ina şew yo emek da, Macir hurmet xo on zon, yo şewêka rind a, belkî ama kêm ê, la ama ene ez bawer kena ki ina yo kêmasî nîya, êr in qedîya ma bês, ma 10 tenê vîz, ma ponc tenê vîz, in, eger in ponc tenê, in 10 tenê ma hê îtya, inî ma in eşq, in bezrê in eşq eg cêkid ma zîl bid se, evona qey zîl don û mar bes, o semed ra ez şima pîyorun ê û kek Macirî zî hurmet kena, ma xêrweşî bid. İsmail Baydemir, şima ra ma wexto delal.